Pini niphai 9 arni Dongmukak Hempri Ingleng arong school pathu aklam along ingdengpi Ronghang aso Rongpi hem isi chingrum amei padopon. Laso amei along Ronghang aso Rongpi hem isi phu phurun, phi phurun, po pai phurun atum chetongdun. Jasemet bangso chingrum lake hako pen nelitum hem isivet arongpi atum kedo chehi chekjam si non nelitum hem isivet arongpi atum kachingrum. Bangso ingdengpi an Dongmukak Hempri Ingleng arong along si chingrum si chethan chimum pon puta alanglitum pen thanpon. Ronghang aso Rongpi. Si dak Hempri Ingleng arong si ingdengpi aso chingrum amei pini dak padoponlo. Kechengsi ke lake 2018 aningkan si padoponlo lake Deopani Rongpi arong si padoponlo. Lasi la jasemet laso Rongpi chingrum amei padopon nangkok. Labang lasonlo. Jasemet abang ke ilitum atiri, ilitum Rongpi asor, Rongpi asor pen Ronghang aso Rongpi pu tame, ilitum jasemet abang ke Rongpi arlok, laso aporial atum, alanglitum mane Rongpi arlok atum konat nasi laso aporial atum doma. Lapen itum atiri konat ma, kodak pensi nangplang ma, lahai kadokave kachingthurji aphansi nelitum la pini Ronghang aso Rongpi laso chingrum jasemet. Den arong pen birta pangdakpon Chinthong Ingti, News 24 Karbi Anglong.